Feels like I waited so long for this. I wonder if it shows. Head underwater, now I can't breathe. It never felt so good. 'Cause I can feel it coming over me. I wouldn't stop it if I could. Will I take over? Yeah. You know you can't deny. Will I take over? Yeah. 'Cause something's here tonight. Give me a reason. I gotta know. Do you feel it too? Can't you see me here on overload? And this time I blame you. Looking out for you to hold my hand. It feels like I could fall. Now love me right, like I know you can. We could lose it all. Will I take over? Yeah. You know you can't deny. Will I take over? Radovan, rekli smo Sjaruna. Da vidimo kako radi dečko Sjaruna. Evo, ja ću Ivani. Može? Ne može. Pročito je tam, to mi je specijalnost. Ne znam da li se čuva za mene, mislim, nije da se hvalim, ali dobro branim. Još bolje sam u vezi i odlično zabijam. Da li bi ti htjela biti moj zadnji i najsjajniji trofej? Jedino nismo čuli njezin odgovor, je li htjela ili ne. Dobro, ne, naravno je rekla. Naravno. Dame i gospodo, vi ste odlučili da će titulu najljepšeg mladića, odnosno ako bi to u Hrvatskoj rekli mistera Hrvatske za 2010. godinu, ponijeti mladić Sjaruna Radovan Stošić.